Mae testyn sy'n gen i yn llyfr yr actau, yr chweched benod a'r 20 a'r 8fed adnod a'r 20. Mae hi. Ac Agrippa a ddywedol wrth Paul, pa ham arwyt ti o fewn ychydig i'w hennill i fod yn Gristion. Dwch chi ddarllen eto. Ac Agrippa a ddywedol wrth Paul, arwyt ti o fewn ychydig yn imharol i fod yn Gristion. A mae Paul yn garcharor ac o dan ddyn o'r enw Festus, sydd yn aml iawn yn galw siarad o, oedd ar dechrau rhyw ddiddordeb, ond os ydych chi'n cofio hanes o yn y benod blaenorol, mae yn dweud pan oedd yn sôn am bechadur, am bechod. Na i glywed ti rhywbryd arall. Nid heddiw. Fe glywed ti rhywbryd arall. Ond mae ganddo ymwelydd fan hyn, y brenin. Agrippa a'r frenhines Bernis. Ac maen nhw yn ffafr Cesar. Ac oedd nhw'r bobl mwyaf anfoesol oedd i gael. Oedd Rhufain yn le anfoesol, ond oedden nhw'n dychryn pobl Rhufain mor anfoesol oedd nhw. Mae'n gymysgwch ofnadwy rhywun brawd a chwaer felly yn priodi mae o'n beth ofnadwy. Mae cefndir nhw yn ddifrifol. Ac eto, mae o'n gofyn, mae o'n dweud hyn, arwyt ti o fewn ychydig i'm hennill i fod yn Gristion. Oedd o mor bell, mor anabeithiol o bell. A Paul fyddwch chi wedi aberthu cymaint, mor alluog, yn uchel yn y grefydd Iddewig, yn dyn y bwys, a dyn allech chi ddim i anwybyddu. Ac eto gafodd hwn brofiad traws newidiol a effeithiodd ei fywyd hyd ei farwolaeth. Wel, mae Agrippa fan hyn, dewch chi'n ymlaen ar hanes, yr o'i gynnig hyd farbenig felly. Festus, Agrippa, a hefyd Bernis, y wraig. Doedd i ddim yn gynnig lleidfa ddiwiol, ond aniwiol iawn, ond sylwch. Bod Paul, dyn glân gones, wedi cael ei olchi yn y gwaed, yn sefyll o'i blaen nhw fel carcharor, a mae'n siarad yn gwrteisio. Diolch yn ei dwrdio nhw. Diolch yn ei bychanu nhw. Diolch yn gweld bai yn nhw. Ond mae'n barod i ddweud wrthyn nhw. A hynna sy'n bwysig. Peter fo'n dechrau dweud, rwyt ti yn dyn drwg. A mae'r briodas yma ddim yn briodas o gwbl. Na, diolch yn dweud hynny. Mae'n dweud, wyt ti'n gwybod beth yw ti isio? Bywyd rygwyddol. Wyddas i beth yw dy angen di? Yr arglwydd Iesu Grist. A o'n i wastad yn syni, ym mhob man welwch i'r arglwydd, o flaen Pilat ac yn y blaen, maen nhw'n ateb y dynion hyn mor gwrteisiol. A dyn nhw'n haeddu gwrteisi, ond nhw'n dangos hynny. Mae gras wedi ymyrryd mewn i ffordd arbennig iawn. A fyddwch chi, nid gwaith hawdd iawn, i'w cael sylw pobl ac i wrando at bethau Duw. Dwi'n cofio unwaith rhyw fachgen, oedd ei dad a fam o'n aelodau, ond o'n i'n mynd i weld o. Ond nes i alw yn y tŷ unwaith, ac gadael rhyw ddyfryn bach, Cristnogol, ac oedd wedi ddarllen yma rhaid, a fe ddath i tŷ ni, a meddwl, dwi eisiau cael achub. Da iawn, heddi, so eisiau trwy pethau gyda ge, ac yna fe'n dweud, byddwch chi, da chi'n gwneud digon? Na, wy'n siŵr bod i ddim. Dylen ni fod o'r fynedfair i'r stadiwm bêl-droed, ac wrth fod dydyn dod allan, rhoi pamffled iddyn nhw. Wel, o reit, os ydych chi eisiau fyny. Wel, fe barod 3 mis a di flanodd. Na'r cwbl. Mae'r rhai yn dweud bod nhw'n credu
a does dim byd wedi digwydd. O'n i'n barod i gymeryd i gerydd o, a so o'n siŵr oedd i ddim yn gwneud digon ta beth. Yn ymyrraeth gras, y mae Paul yn cael hawl i siarad. Fe'i geid i siarad, mewn Agrippa. Yn yr adnoddau hyn, yn bend i faddau, gan wybod y fod i yn gydnabyddus a'r holl ddefodau a'r holion sydd ymhlith ar Iddewon, a holl ddefodau a'r holion sydd ymhlith ar Iddewon oherwydd paham yr ydw i yn deisif arnas o fod yn gwrando i'n ddeddergar. Na dwi'n gwybod beth dwi'n gwybod llawer, ond gwrando Agrippa, dwi am i ti wrando arno fi yn ofalus. Mae Paul yn rhoi crynodeb o'i fywyd. Dwi wedi cael fy magu yn Iddew, o Louis Benjamin, yn real Iddew. Dyna nghefndir i. Dwi wedi hefyd cadw'r ddel, a herio rhywun. Os ydw i ddim yn cystal ef fi, na, dwi well. Gall neb cadw'r ddel, fel dwi'n cadw'r ddel. A dwi'n cadw'r ddel i fath raddau, dwi'n caru Iddewiaeth. Cymaint felly, os oes rhywun yn bygwth i fel y Cristnogion hyn, dwi'n barod i lladd nhw. Nawr, da ni'n camddeall hyn yn aml. Ie oedd yn bechadur, ond mi o'n brwdfrydedd dros Iddewiaeth, a mae o'n lladd Cristnogion. Mae o'n bechadur, ond weithiau da ni'n aros ar hwnna, beth o hwnna yr unig beth. A mae Paul yn rhoi crynodeb o'i fywyd yn y geiriau hyn. Ac yn awr am obaith yr addewid a wnaed i'n tadau gan ddiw yr wyf yn sefyll i'n barnu i'r hon o ddewid y mae ein 18 ni heb dor yn gwasanaethu Duw nos a dydd yn gobeithio dyfod ar hwn obaith yr achwynir arnaf pa beth a'i anghredadwy y bernu chi y cyfydiw a meirw. Fe wnes i na eryd a saint yn dweud, ydy o'n beth amhosibl i Dduw atgyfodi'r meirw? Ydych chi'n gwadu hynna? Ydych chi ddim yn cydnabod bod Dduw yn gallu? Ydych chi'n credu i fod o? Ydych chi, mae'n ddiddorol bod rhaid i ddod hwnna all a ddim. Wel, dim yn Dduw ti. Mae'r Dduw hwn yn gallu atgyfodi'r meirw. Yr hyn hefyd a wnes i erlyd nhw yn Jerusalem a llawer o saint a geies i mewn carcharau wedi derbyn awdurdod gan yr archoffeiriad ac wrth ei tifetha mi aroddais fy llais yn ei herbyn ac ym mhob synagog yn fynych mi a cosbais hwy ac ymellais i gablu ac yn ynfydu yn fwy yn ei herbyn mi a herlidiau sydd dinasoedd diethyr hefyd. Ac yn hyn a fi ymyned i Damascus ac awdurdod a cenad gan yr archoffeiriad. Yna mae rhywbeth yn digwydd yn ei fywyd. Ydy o wedi digwydd yn eich bywyd chi. Falle ddim yr un ffordd, ond yr un peth. Dyma beth sy'n digwydd. Mae Paul yn gweld ar ei daith. Mae'n ysgyrnygydd anel, barod yn ei Damascus, i ladd. Ie, mynd i ffyn am Iddewiaeth. Dyna olau llachar yn dallu ei lyged. A dwi'n meddwl, beth oedd o? A llais yn dweud, Saul, pam yr wyt ti yn fy erlyd i? Yn eiriau sydd wedi cael clywed nhw. Saul, pam yr wyt ti yn fy erlyd i? Eith'r cyfod a safod, oedd wedi syrthio'r llawr. Eith'r cyfod a safod a draed, can i ti hyn yr angloch saes i ti i ddosod o'n weinidog ac yn dyst o'r pethau a welais a'r pethau yr ymangosaf i ti yndyd gan dy wared i oddi wrth y bobl a'r cenhedloedd yr rhai yr ydw i fi yn dy anfon di yr awr hon.
dwi eisiau ti godi, mynd i roi tasg i ti. Yna daw y neges y mae Duw yn ei roddi i Paul i fynd at y cenhedloedd tu allan i ddewiaeth, i fynd at y cenhedloedd a wedodd i agor y llyged. Mae hwnna'n ddweud ydy. Mae fy llyged wedi cael ei fagor. Dwi'n gweld bellach. Dwi'n deall. Pwy sy'n gwneud hynna? Yr Ysbryd Glân. I agor ei llyged, yr rhai sydd mewn tywyllwch i brofi maddeuant pechodau. Mae pwy o'r rhain? Mae'r rhai sydd ddim yn Gristnogion. Mae meddyliau nhw'n dywyll. Mae meddyliau nhw'n isel. Mae meddyliau nhw'n anheilwng. A dyna lle maen nhw'n byw ac yn bod. Mae pethau uchelgais wrth gwrs, ond hefyd bob math o pethau anheilwng yn llenwi meddyliau. Wel, fyddo, wy'n gallu dod â goleuni y fanna. A mae goleuni yn dangos y budreddi. A mae'r hynna'n yn galw allan. I brofi maddeuant pechodau. Ac etifeddiaeth yna nefoedd, a hyn trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. A mae o'n pregethu Crist, mab Duw, uniganedig fab Duw. Yr holl siarad sydd am benethiau gwledydd ac yn y blaen, does na neb fel e fe, uniganedig fab Duw, y tad, y mab, yr Ysbryd Glân. A mae'n pregethu Crist at i'r groes os yn pechodau ni. Mae'n pregethu'r groes a gwaed y groes. A mae'n pregethu hefyd yr atgyfodiad. Ac y mae Paul yn datgan ei fod wedi bod yn ffyddlan. Yna mae ymraeth angrediniaeth wrth i Paul sôn am y groes ac atgyfodiad Crist. Mae hyn yn cynhyrfu Festus. Atgyfodiad? Dod yn ôl y fyw ar ôl marw? Atgyfodiad? A Festus wedi cynhyrfu. A Festus oedd wedi a llef uchel ysgrechen. A llef uchel. Paul, yr wyt ti yn ynfydu llawer o ddysg sydd yn dy di yn ynfyd. Ti ti'n colli dy ben? Ti fel ffwl y siarad. Sy'n neb yn gallu dod o'r meirw. O hwnna'n ei gynhyrfu fo. Fel mae wedi gynhyrfu pobl ar hyd y cenedlaethau. Gwadodd Paul hyn ac apelio at Agrippa. O frenin Agrippa, a wyt ti'n credu proffwydi? Mi awn dod yn credu. Ac Agrippa ddywedodd o Paul, rwyt o fewn ychydig i'm hennill i fod yn Gristion. Fyddech chi'n mynd disgwyl hynna. Oedd o'n gwrando fo. Oedd o'n gwrando. Oedd o'n gwybod bod ti'n gwybod pwynt yna ti'n dangos. O Paul, yr wyt ti o fewn ychydig i'm hennill i fod yn Gristion. Mae Paul yn dymuno byddai Agrippa yn credu yn gyfan gwbl a dywedodd hyn wrtho. Bron a credu, ond nid yn credu. Bron a credu. Beth ydych chi'n feddwl hynna? Faint o bobl sy'n bod ar drothwy'r ffydd a teyrnes nefoedd ac yna yn troi heibio ac yn mynd ar ei ffordd i golledigaeth. Yn ei ddyfarn, mae sôn am ddau lyfr. Un llyfr bach ac cymharol bach. Digon mawr sy'r hynny. Ac yn y llyfr yna, mae enwau'r credadyn. A rhai o'n i chi nawr, ydych enw chi yn llyfr y bywyd. A chi'n gwrando. Chi'n gwrando. Yn yr atmosferi yn yr ysgol, oedd y beth y GSC naw, school certificate oedd amser hynny, ac oedd hi'n rhes yn yr ysgol yn aros y canlyniadau. Ac oedd yr ysgrifennyddus yn dweud, wyt ti'n iawn? Wyt ti'n trwyddo? A feddech chi fod agos a chi'n gwybod y manylion. A dyna ryddhad i'w gwybod, dwi wedi pasio.
Dwi'n derbynio. Dyna ryddhad pan mae'n cael o'ch eich enw. John, William, Mair, Glenys. Wyt ti, mae dy enw di dyma. Mae fy enw ni yna. A di, pryd oedd hwnna? O, fe sgwennwyd y llyfr yna cyn creu y byd. Cyn creu y byd. Ac yna mewn amser, y daeth ar amser, fe glywes ti ar y fengel, a fe gredes ti. Ac yna hwnna lyfr arall. Llyfr mawr. Llyfr marwolaeth. Mae hwyr mor enfawr, cymaint wedi tywallt i effern, ac yn nydd yr farn mae Duw yn dweud wrth bob un, dos o'n golwg i, ni llad na byd di, dos i effern, i dragwyddoldeb. Mae yna gymaint. A mae hyn yn torri'ch calon chi wrth edrych ar ein gwlad ar Gymru. Gwlad a sydd erbyn cymaint. Gwlad sydd yn gwybod cymaint. Gwlad sydd yn mynd gorau yn y byd. Gwlad sydd yn gwybod am filoedd y bregethwyr. Ond heddiw, mae'n cyfelu ni fel cragen wag. Ond wyddoch chi, mae yna'r eraill o'n. A rhywun cael hwnna. Wel, dwi'n dilyn Agrippa ron. A rwy'n ti o fewn ychydig. A fe'n dweud, hanner munud. Dwi'n siŵr bod yna lyfr arall. Dwi ddim fel rhina sy'n mynd i effern, cydnabod. Dwi ddim fel rhina sy'n mynd i'r nefoedd. Ond dwi bron a credu. Llyfr arall. A rhowch am miliynau o enwau o bobl sydd wedi dod i'r man lle maen nhw bron a credu. Da ni ddim yn heiddi effer. Da ni ddim yn hollol heiddi nefoedd na gyn. Ond falle cawn ni ddod trwy drws cefn. Falle. A mynd ar drws a curo drws y nefoedd. Mae gynnon ni rhyw fath a hawl. Da ni yn rhyw credu. Wel, wir, da ni'n credu'n iawn. Ond yn agos iawn. Agos dros ben. Ffyddol yn y capel fyr. Agos dros ben. Ac y curo. A'r curo. Yr ateb yw tawelwch. Nid oes neb yn y nefoedd sydd ddim i fod yna. Enaid yn credu, beth mae Duw yn ei ddisgwyl i credu yn y bod o Dduw i ddechrau. Da chi fanna i credu bod Duw. Wyddoch chi, mae bob math o syniadau ar ei bethau mae rwy'n ei ddarllen, ond ydych chi eithaf yn eich hun ac yn meddwl, pan wy'n dod allu at lan y bedd neu lan marwolaeth, dyna diwedd. Na cwbl. Cael eich geni, byw, prodi, plant, marw, dim byd. Gach chi meddwl hynny? Dim byd. Ac yna fyna gallu fod felly. Credwch yn Duw. O, mae Duw yn gariad. Wel, ydy mae o'n gariad. Ond i'r rhai sydd yn credu. I credu bod Duw yn fel creawdwr ac i sylweddoli bod Duw sanctaidd yn disgwyl ei neidio i fod yn debyg iddo ac i fod yn sanctaidd. Yn hollol glir ar hyn. Byddwch sanctaidd, canis sanctaidd ydw i fi. Nid yw bod yn angrediniwr yn unrhyw esgus i wynebu Duw yn iddo farn. Mae Duw yn bod. Wel, beth am yr efengil? Wel, dyma hi. Bod Duw yn ei gariad yn anfon ei fab i'r byd. I achub bobl gyffredin fel ni. Chi'n gwybod eich manna. Cyn llunio'r byd. Cyn lledu'r nefoedd wen. Cyn gosod hael. Na lloer, na ser uwch ben. Fe drefnwyd ffordd
yng nghyngor 3:1 i achub gwael, golledig aiog ddyn, yn cael pwyllgor, y tad, y mab, yr ysbryd glân, a mae'r mab yn dweud, fe a fi. A wedyn mae'r ysbryd, mae Iesu Grist yn dweud, fe a fi, a'r ysbryd glân yn dweud, byddai tu ôl i ti. A tad yn dweud, byddai drosodd ti. Fy mab dos, ond mae'n dasganol i godi'r rhain o'r baw i lendid sydd yn gallu gwneud hyn, ond mae'n trefnu. Cael trefn i faddau pechod, ble yn yr iawn. Beth yw'r iawn? Bodloni Duw trwy waith Crist. Cael trefn i faddau pechod yn yr iawn. Mae angen maddeuant ar y pechadur ac mae'n rhaid i Dduw ei gosbi. A mae Dduw, oherwydd bod Dduw yn sanctaidd, mae hyn yn cael ei le, yn cael ei gyflawni ar y groes. Cyflog pechod yw marwolaeth. Diolch chi'n ôl yn iddo farn, bod rhywun sydd ddim wedi credu. Wel, dewch chi'n cael cyfle arall. Na, rwy ti wedi ennill dy gyflog. Rwy ti wedi ennill dy gyflog. Pob canrif ohoni. Rwy ti wedi ennill dy gyflog. Does am golwg di. Nis adab bym di erioed. Dwi'n mynd nabod ti. Cyflog pechod i marwolaeth. Ac mae'r arglwydd Iesu Grist yn cymeryd ein lle. Na chi beth rhyfedd. A cael ei gosbi. Na chi beth rhyfedd. Pan ni wedi gwneud rhyw gamwedd ac yn heiddi cosb a rwy'n yn dweud fe gymerau'r gosb yn dy le di. Os ydych chi'n credu rhywbeth fel yna, ydych chi wedi credu rhywbeth mawr. Ar ben hyn, mae wedi byw bywyd perffaith hefyd, yn hollol berffaith, a mae yn gyfrifo drosom ni. Yr ffordd haws i ddweud o dde, mae yn ymolchi ni, a mae yn gwisgo ni. Mae yn ymolchi ni o'n holl bechodau wrth i ni gredu iddo fe. Beth mae tad yn dweud? A'r tad yn gweiddi bodlon. Bodlon. Ac ar y ddaear, y mae'r eglwys yn diolch am y drefn. Y mae'r fath gariad yn dychryn Satan, yn cyfleidio pechadur sydd wedi cyfleidio heiddiant Crist yn ceisio gwneud hynny. Y mae Duw yn y nefoedd yn ein derbyn fel plant iddo. Ac etifeddiaeth rhyfeddol yn ein haros. Mae hi yn anllygredig. Os mond wedi chi edrych ar ym gwlad heddiw, mae'n llygredig. Mae'n llygredig. A chi'n edrych arni, dyw hynna ddim yn iawn. Ond mae'r nefoedd yn anllygredig. Mae hi yn ddihalogedig. Fedrwch chi, mae'n halog i hi i sbwylio mewn unrhyw ffordd. Mae mor lan. Ac y mae'n ddiwedd. Does ddim diwedd iddi hi chwaith. Ac y mae cariad Duw yn morio dros y lle. Di-ddiflanedig. Y mae'r drysau'r nefoedd yn lled agorad, a Duw ei hun yn ein croesawu os yn ni'n Cristnogion. Fi'n hoffi'r darlun sydd i gael. Fel da ni'n cyrraedd, a fel credadyn. Fo sy'n cyfarch ni, a fo sy'n derbyn ni. Wy'n meddwl amdano rhyw hancus fawr. Ac yn der yma. Ac fe a sych pob deigryn oddi wrth ei llygaid hwy. Mae Cristnogion yn aml iawn wedi deodda llawer yn y byd hwn o dlodi i erledigaeth, bob math o bethau. A mae'n sychu dagre nhw. Ac yn gwyddoch chi be, does am dagraf yma. Na marwolaeth, na newyn, na syched, na marwolaeth. A dim o'r pethau hyn. Oes dim o'r pethau hyn yna. Edrychwch ar y nefoedd
ar ei glendi di, ar ei hyfrydwch chi, dyma'ch cartre chi, dyma'ch cyfeiriad chi. Ydych chi ar y ffordd? Ydych chi ar y ffordd i'r nefoedd. Wedi'ch gwisgo, wedi'ch molchi, wedi'ch gwisgo a Duw yn dad i chi. Yn Rhufeiniad mae'n dweud hyn, pwy yn gwahanna ni oddi wrth gariad Crist? Ai gorthryfnder, neu ing, neu ymlid, neu newyn, neu noethni, neu embydrwydd, neu gleddyf. Rhufeiniad 8:35. Megis y gymain ysgrifenedig er gyfwyn di yr ydys yn ein lladd ni ar hyd y dydd, cyfrifwyd ni fel defaid i'r lladdfa. Eithaf yn y pethau hyn oll, yr ydym ni yn fwy na choncwerwyr trwy hwnna'n caro ni. Canis y mae yn ddiogel gennyf, yn all, nac angau, nac einioes, nac angylion, na thywysogaethau, na meddiannau na phethau presennol, na phethau ddyfod, na gichter, na dyfder, na un creadur arall, ein gwahanu ni oddi wrth gariad Crist, oddi wrth gariad Duw sydd o'i Nghrist Iesu, ein harglwydd. Meddyliwch, mae rhywun yn dod yn tynnu chi oddi wrtho fo. Angau, erledigaeth, bob math o bethau, ond fedrwn ddim o'n neud o. Mae'r berthynas mor glos, mae'r berthynas yn barhaol, mae'r berthynas yn dragwyddol. Wel, dyna'r peth yn te. Lle da chi? O, rwy'n credu. Am holl galon. Wel, na, mae gen i lot o gwestiwn am that all. Mae'n arall efo bron. Bron. Ond dos na ddim tri dosbarth mewn gwirionedd. Mae'r hynna sydd ei bron yn yr un cwd a'r rhai sydd ddim yn credu. Peth yn nodi yw byw, a hwnnw'n fywyd o wastraff, a fywyd o hunanoldeb, ac uffern yn ddiweddol. Ond mor fendigedig yw byw yn y byd hwn. Bywyd sydd wedi cael ei draws newid. A'r lle yn y nefoedd yn barod i ni. A mae Duw yn dweud, felly be? Mi wedi dy alw fi yn dad. Dwi'n dad i ti, dwi'n dy gared i. Mi fyddai'n gofalu ti ar hyd daith bywyd. Wel, lle chi'n sefyll yn hywyllon? Yn credu, ddim yn credu, neu bron. Otwch i'r bron na. Mae'n eich i feddwl falle bod chi'n iawn, a chitha ddim yn iawn, fel cadwyddio. Da ni'n diolch i ti o arglwydd am gael sôn amdana ti, ac yn diolch i ti am dy gariad, ac yn gofyn i ti o arglwydd i'n cynorthwyo ni bob un a'r rhai sy'n gwrando'n bell o fan hyn, yn aros am funud i wrando, ac i feddwl o ddwys am y pethau hyn, a pethau'r byd mor wag, mor ddiwerth, y mae pethau Duw mor bendigedig. Clywn ni yn y nefoedd o Dduw, mwyn Iesu Grist yn gwaredwr. Amen.